Հռոմէացիս 12-էն 16 գլուխները կը պատկերացնեն, թէ սէրը ինչի կը նմանի քրիստոնեային կեանքին մէջ։ Վեցերորդ, քու յարաբերութիւնը դրացիներուդ, չորս կողմիններուդ հետ։ Մեր սէրը մեր դրացիին նկատմամբ աւելի լաւ կ'երեւնայ մեր գործերէն, քան մեր խօսքերէն։ Ժամանակը կարճ է, դուն ունիս փոքր առիթ մը Տէրը բաժնեկցելու համար քու դրացիիդ հետ։ Ապրէ որպէս լոյսի որդի, ըսաւ Պօղոս։ Այս մարտահրաւէրը նման է ժամայցուցի ալարմի, մեզ արթնցնելու համար, թէ ինչու պէտք է մեր ամբողջ կեանքը յանձնենք Աստուծոյ։ Յանձնէ քու ամբողջութիւնդ եւ քու բոլոր ունեցածդ։ Ասիկա խելացիութիւն է, ասիկա խոհեմութիւն է, ասիկա այն է, որ մենք պէտք է ընենք, ապրիլ կորսուած սերունդի մը մէջ Աստուծոյ ներկայացուցիչներու պէս։ Նաեւ սպասէ Յիսուս Քրիստոսին վերադարձը, կրնայ ալ ատիկա ըլլայ որեւէ օր մը։ Ասիկա միայն քեզի կ'օգնէ ապրելու մաքուր կեանք մը։ Առաջին Յովհաննու 3:3։ Եկէք Աստուծոյ համար ապրինք մեր սերունդին մէջ։ Առիթ մի տար ինքզինքիդ աշխարհիկ կեանք ապրելու, այլ ամէն օր առիթ տուր Աստուծոյ ներկայութեան քու կեանքիդ մէջ։ Ամէն։